Hello guys, welcome back once again. I hope sob bhal thakibo koina. Bishi deri log pa nai. Aji toh apni khan thumbnail te sai na aha nisna, moi khan bosti te ekta band form kuri na ase, Solon band na. Tai khan laga video shooting kuri bole ase aji. Toh apni khan skip nakuri na last tak sai thakibi aro moi ke modot kura nisna etu channel te aro apni khan sob manu para subscribe kuri dibi de koina etu apni khan ke janai di ase. Etia moi khan shooting jabole ase, shooting bi kina shooting kuri etu bi apni khan ke dikhabo aro olop skip kuri na etu bi apni khan ke dikhabo. Toh sai thakibi aro subscribe kuri dibi etu channel te jai na. Subscriber ekta ko bi nai, apni khan para kuri dile etu hi hobo. Eneka kuri na moi khan editing, shooting sob khatam hoise hoile aro upload kuri bole ase. Sai thakibi. Come fresh up tonight. How's the lau mai ga nando? Lau mai ga. Etu tension laga, etu khaile bhal ase. Nakhaile to bhal nai. Aro bi. Oh, upor te jai na ase. Bosti toh ena ase de. Tum. Sikin tum. Khoning di kai. Khabu ma lo. Khat ang la ko san. Ne je mai je lia. Kha ka hai pai. Shooting khatam hoise. To kiman jun last tak sai dise, sob manu ke bishi thanks di ase ki, age te koa nisna apni khan sob manu pra etu channel ke subscribe kuri dibi de koina etu janai di ase.